Oh, mellè tobuk. Ko' èkarèkan lalakè' murahan ngarang. Bâji' ko' dimma ma' bâdâ. Ma' bâdâ kèyaè èkoca' dâ' iyâ. Dimma nemmona bân santrè ngoca' dâ' iyâ. Terros kèya mellè tobuk kèya. Duh. Bâji' ngèdingngaghi. Mellè tobuk kèya, oh, ya Allah. Ko' èkarèkan napa? Mellè tobuk kèya, ya Allah. Ko' ghi' buru la ngoca' soro ajhâr, ko' mon abhânta apa kadhâ jârèya. Ko' lè kèra kenapa, ya Allah. Mellè tobuk terro kèya, duh, ya Allah. Besok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sadatina Alawiyyin, para habaib, utamanya Al-Habib Abdul Qadir Faqih bin Syekh bin Alwi, beserta para habaib yang lain, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum. Sè abdhina amolja'aghi para kiyaè, para pangasuh pondhuk pesantren, kong-langkong pangasuh Musalla Nurul Hikmah, otabâ Langghâr Nurul Hikmah. Salèrana sè molja Raden Bustami Subki. Ajunan sè molja para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya Wakil Bupati Sumenep, Nyai Hajjah Dewi Khalifah, sè ampon lastarè aparèng sambutan. Sè molja jhughân Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur èpon. Sè molja panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus acara haul dari Hadrat Almarhum Al-Maghfuri Lahu Kiai Raden Muhammad Saleh, sekaligus Almarhum Kiai Subki. Sè malar moghâ beliau èparèngana pangkat tèngghi è sowarghâ. To-potona malar moghâ dhâddhiyâ orèng molja. Rè-santrèna ollè èlmo manfaat barokah. Sadhâjâ hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, rahimakumullah. Alhamdulillah, è dhâlem kasempatan malem arè samangkèn, malem tangghâl 29 bulân Rabiul Akhir, bulân Rasol, kaulâ sareng ajunan ghi' pagghun sregghep kompak sampak mabâdâ acara molodhân. Malar moghâ kaulâ ajunan kèngènga barokana molod. Sè sehat sajân sehat. Sè songkan èparèngana bârâs. Sè andi' hajhât dhâri parèngana tekka hajhât. To-potona dhâr dhâddhi orèng molja. Bân malar moghâ sareng Allah èpalanjhângnga omor. Ta'at dâ' ka Allah, cinta dâ' ka Rasulullah. Ghu'-lagghu' bilâ abâli dâ' ajunanèpon Allah, malar moghâ dhâddhiyâ orèng sè husnul khatimah. Langghâr ka'dinto, mosolla ka'dinto, malar moghâ sajâna barokah. Kaulâ ajunan ghi' bhuru ampon lastarè mèrengngaghi. Sala sèttong santrèna dhâddhi wakil bupati. Malar moghâ santrè-santrè sè laèn dhâr nèrowa. Ta' onèng jhâ' wakil ka'emma'an. Di kota-kota lain pola, dan di tempat-tempat lain, malar moghâ dhâddhiyâ pimpinan-pimpinan bangsa, pimpinan-pimpinan umat sè bisa membimbing umat ka jhâlân sè lerres. Para rabu, haul ka'dinto satu istilah èkaandi' kaulâ ajunan sè ngèrèng manhaj Ahlis Sunnah wal Jamaah, kong-langkong An-Nahdiyah. Di mana bilâ bâdâ bângaseppo ampon dâpa' ka taon-taon, taon-taon ka'dinto èsebbhut haul, karna haul ka'dinto ma'nana sataon. Akadhiyâ malem arè samangkèn. Ghuru kaulâ ajunan Raden Kiai Bustami Subeki mabâdâ acara haul dâri emba sareng aba. Kaulâ ajunan selaku santrè-santrèna, alumni-alumnina, jhughân mendukung mabâdâ haul. Haul ka'dinto ma'naèpon palèng sakonè'na bâdâ tello'. Sè partama, imma litadzakkuril mauti wal akhirah. Yang pertama adalah ingin mengingat mati dan mengingat akhirat. Bapak Ibu, rumah kita itu bukanlah dunia. Rumah kita adalah akhirat. Karena kita hakikatnya berasal dari akhirat. Kèng mangkèn kaulâ ajunan ghi' parappa'na entar jhâlânan. Kita tahu ayah ibu kita dulu ka'dinto orèng sowarghâ. Coma, bâdâ hikmah melakukan satu kesalahan kecil, tapi dianggap besar karena dilakukan oleh orang besar. Jhâ' sakènga pandhiyân nèka ghi. Jhâ' sakèng orèng pandhiyân yang melakukan, maka itu dianggap biasa. Tapi berhubung yang melakukan itu adalah seorang nabi dan rasul dan menjadi Abul Basyar, maka kesalahan hanya mendekati buah itu, pohon yang disebut dengan syajaratul khuldi, bahkan sampai makan buahnya, itu dianggap besar. Maka kesalahan kecil yang dilakukan oleh orang besar, maka itu dianggap besar. Orèng pandhiyân aghunjingan bân orèng binè'. Biyasa. Ta' kèra èrasanè orèng. Kèng coba, Pak Musleh. Pas lèbât è pandhiyân, padahal nèka jhât binèna Musleh. Kèng ghun orèng ta' onèng ka binèna Musleh. Ka'dinto para rabu nompa' sepeda motor, pas èkentèng, èghunjing, pas negghu' ka tabu', mamesra ghâllu. Padahal kèng hakèkatta tako' labu. Nèka dhâddhi sapandhiyân sè èkabânta. Jadi memang kenapa orang-orang yang sudah dipandang orang itu harus memang betul berhati-hati. Karena semakin tinggi tempat duduk seseorang, semakin terlihat walau itu hanya kesalahan kecil. Sampèyan sè bâdâ è bâbâ nèka. Ka'dinto sampèyan ta' kèra onèng, ta' kèra èkaonèngè. Jhâ' è sokona bâdâ lampetta cacar. Tapè bilâ Musleh ongghâ, la kadhung ongghâ ka attas pangghung. Manjheng. Pas bâdâ cacar, bekkas cacar. Karobi orèng pagghun èkabâtta. Ma' bâdâ bekkas cacar. Padahal itu biasa. Nyamana manossa pagghun la pernah temmo poro. Betul? Jadi, kaulâ matora ka panjhennengngan, dan kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu, mènabi noro' aba, noro' ummi sadhâjâna. Ka'dinto orèng sowarghâ. Kèng pas èpatoron gara-gara melakukan kesalahan kecil, tapi dianggap besar. Èpatoron. Nèka rajâ hikmana. Walaupun malaikat pernah usul kepada Allah, "Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Èjâwâb bân Allah, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Mengapa Engkau, ya Allah, akan menjadikan manusia itu sebagai penguasa bumi, padahal manusia itu kebiasaannya adalah orang-orang yang selalu merusak bumi dan selalu mengalirkan darah? Kenapa kok tidak memilih kelompok kami? Padahal kami ini kebiasaannya adalah selalu bertasbih dan mentakdis, menyucikan Engkau. Tapi Allah jelas, tegas menjawab, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Saya itu lebih tahu dari kalian, jhâ' ro'-noro'. Kemudian sekarang berpikir, tèghâl ghâllu. Bâbâk serius ghâllu, malè tao mèkkèr, ya. Malè ta' la ghâjâ' malolo. Mangkèn kaulâ bân sampèyan, coba pèkkèr. Pola jhâ' obâ, anu, sona, sona, jhâ' obâ, nga' ghellâ' robi, malè ta' wing-ngajuwing. Jhâ' bâ-obâ malolo. Hop, bilâ lambu, aroko' obâ. Para rabu, èhona kènè', èho sakonè' kènè'. Pon. Para rabu, jhâ' sakèngnga manossa ka'dinto ta' èpadhâddhi khalifah fil ardi. Tapè justru malaèkat sè èpadhâddhi khalifah fil ardi, maka bumi ini akan stagnan. Tetap dan tidak akan pernah ada perkembangan. Dinamis tidak ada. Justru akan stagnan, mabni, pagghun. Mabniun alal pancet wal pagghun. Ghellâ' non, saporana. Ta' kèra bâdâ lon-alun, ta' kèra bâdâ toko, ta' kèra bâdâ warteg-pak. Masa' bâdâ malaèkat entara rennang? Iya kan? Ta' kèra. Bân malaèkat nèka ternyata pajhât la tadâ' sè binè'. Lakè' kabbhi. Dhâddhi, ta' paju jilbab, jâ. Betul? Tapè manossa ka'dinto ècipta bân Allah, itu dicipta menjadi makhluk yang dinamis. Nah. Kènè' ka apa-apa. Mon kèrana ganggu ka anu nèser. Ta' napa, pon, ta' napa, ta' osa anu padâ, bhunten ta' napa. Jhâ' ta' patè panas, mendingngaghi buru. Nèka kennengnganna lebih luas. Èngghi, pon ta' napa. Tèmbhâng ta' ngataowè binè'an. Jhâ' jadi terro ngataowè. Aro. Sip, Pak. Jhâ' ka'-bungka'an soro pinda ghi. Nah, pon, ya, wae la. Dhâddhi mon ngajhi peddhâng ka orèngnga, kan nyaman, kan? Coba ngoca' kobâsa kok ngètèk. Kobâsa kè. Ngètèk makè morok ka kaulâ. Bandingaghi. Mon manossa para rabu ècèpta bân Allah dinamis. Bâdâ tèdung, bâdâ ngakan, bâdâ beraktivitas, dan setiap hari aktivitasnya berbeda-beda. Bâdâ lebur ka parlo ghâjâ. Mon malaèkat adâ' ghâjâ ma'-nyama'. Bilâ la solat, solat malolo. Bilâ sujud, sujud malolo. Bilâ ruku', ruku' malolo. Mon sampèyan kan bhunten, dinamis. Dan di dalam ternyata oleh Allah dilengkapi macam-macam. Syahwat bâdâ, nafsu. Sampèyan nèka mon tadâ' nafsona, saporana. Nèka mon tadâ' nafsona, ta' kèra theng-maghântheng, ta' kèra din-mardin. Bhender? Karena bâdâ nafsona è dâlem pèkkèran rowa, ko' dhâggi' tako' bâdâ sè ngabâs. Kan iyâ kan? Iyâ bhender kan? Iyâ mara ra, jujur. Iyâ jhâ' ghulâ padâ dâ' nèka kèya. Sampèyan padâ persis, ghi. Ko' dhâggi' mon èabâs. Arè sesuai bân jhâ'. Kancèngngè pasang kabbhi bân jhâ'. Kan begitu kan? Mon malaèkat adâ'. Ta' andi' nafsu. Gara-gara bâdâ nafsu, manossa ka'dinto akhèrra para rabu, mon bisa nekket nafsu, mengendalikan nafsu, èghânjhâr. Jadi, kalau malaikat tidak berbuat dosa, wajar jhâ' tadâ' nafsona. Tapè mon ghulâ bân sampèyan tidak berbuat dosa, bukan wajar, luar biasa. Betul? Karena kita berarti menang. Kita menang. Iyâ, mon jhâ' la ta' andi' padâ bân rèng mèskèn, ghâruwa. Bân rèng soghi. Mon rèng soghi lambâ' biyasa jhâ' andi' pèssè. Kèng mon rèng ta' andi' lambâ' luar biasa, ghuru lènjhâng ajâ. Sala pas sampè' ta' ngèdhâ' tèdung polana bânnya' ghâllu sè èpakalowar. Betul? Dhâddhi mon kaulâ bân sampèyan ka'dinto ta' alako dhusa, luar biasa. Nekket, ta' osa ta' alako dhusa. Dhusana ka'dinto sakonè'. Huh, luar biasa. Ma' bisa. Kan sennengnga, ma' bisa. Dhu jhâ' sè laèn ta' bisa. Kan begitu. Lah, kemudian ada orang bilang begini, "Mengapa haul itu, Kiai, kok harus salah satunya manfaatnya adalah mengingat mati dan mengingat akhirat?" Karena kaulâ bân sampèyan pasti akan mengalami dua ini. Matè pastè wajib, akhèrat pastè wajib. Ghun kabâdâ'ânna sè ta' ètemmo. Apa è sowarghâ, apa è naraka. Kèng sampèyan dhâr sowarghâ'â. Amin. Wah. Orèng bârâs kabbhi, bârâ. Padâ terro maso' sowarghâ kabbhi, kan? Sèpa'. Berarti nyaman terro ka nyaman kabbhi. Jhâ' sakèng èpatabâr sanèka ta' kèra endâ'. Rèpot rèpèlèna. Sampèyan mèskèn è dhunnya, kèng neng akhèrat soghi maso' sowarghâ. Soghi è dhunnya, sampèyan mèskèn neng akhèrat maso' naraka. Ka'emma sè endâ' sampèyan? Sè soghi maso' sowarghâ. Pagghun nyarè sè palèng nyaman, pagghun. Arèya pèlèyan, pajhât la ta' mèlè ka sè èberri' pèlèyan. Padâ bân rampok nyerrang kaulâ. Langsung, bâh, arèna sabâ' è lè'èr. Mobil atau nyawa? Bâh, ghulâ mèlè atau. Mèlè mobil nyabâ lobâr. Mèlè nyabâ mobil lobâr. Nah, la atau. Pagghun ta' endâ' bhunten. Mon sè nyama manossa pagghun lebur ka sè nyaman, betul? Wah, bagus. Matè wajib. Mandhâr moghâ husnul. Kèng sampèyan mon terro husnul khotimah, jauhi hal-hal berikut ini. Mon terro husnul khotimah, jauhi hal-hal berikut ini. Tong. Mutahawin bis shalah. Orèng sè matè su'ul khotimah ka'dinto, sè matèna matè kafir, ta' nyambi iman, orèng sè ènthèng sè abhâjângnga. Oh, ngètèk la. Bârâmma rèya. Bârâmma rèya. Sala teppa' ka bab solat nèko lakar berrâ' ka parasaan. Ta' berrâ' ka fisik, kèng berrâ' ka parasaan. Berrâ' sabhâjângnga. Ta' ghi, Pak? Èngghi mon ka bhâdhân, ten ta' berrâ'. È dimma bâdâ rèng abhâjâng matè, Pak? Gara-gara berrâ' ghâllu, adâ'. Semaput, Pak. Adâ'. Otabâ pas sampè' lunglai. Aro kèng jhâ' la lunglai molaè ghi' ta' abhâjâng. Tahawin bis shalah. Nomor dua, jauhin napa? Mudmin. Al-mudmin li syurbil khamr, mabu' malolo. Mabu'. Teler. Ngefly. Ghentang, wah. Abhânta rèng sabârâng, wah. Bukan, pon. Ènto, jauhin. Ghulâ bherri'na pangomoman, ka dhât-ngodâdhân sè ghi' lebur mabu'. Jhâ' mabu' mangkèn. Larang. Narkoba larang. Sè ngangghuy botol larang. Ghu'-lagghu' mon maso' sowarghâ bâdâ songay nyamana songay khomer. Ta' osa ngènom, jhâ'. Makè bân pèng-kopèng sèlènèn. Mandi, wah. Mandi ka khomer. Wah, mandi. Songay pampa', aèng, susu, maddhu, khomer. Dhâddhi ma' bâdâ kè' tengnga, dhu jhâ' bânnè butolan. Songay. Songay maddhu. Songay susu. Tao jhâ' susu apa. Pokokna susu yang terbaik jelas. Lagi. Mon ghi' pandemi ro kan sè sarè kan Bear Brand. Wuh, sudah larang-larang Bear Brand. Susu beruang. Susu sè ta' jujur. Ghâmbhârrâ beruang. Èssèna susu sapè. La bâdâ, boy. Kèng ano, bânnya' orèng cocok ka susu Bear Brand. Pon, maaf, bukan endorse. Wah. Nomer tello'. Aqun liwalidai. Dhârâka ka orèng seppo duwâ'. Jhâu nèka. Bapa', ibu, jhâ' ngal-bângal sampèyan. Kènga'è, sampèyan mon bângal ka orèng seppo duwâ'na, yap-siyap pottrana sampèyan ta' osa soro pagghun bângal. Buah itu kalau jatuh tidak akan pernah jauh dari pohonnya. Bâdâ kan tokang nyèyor nèka. Nèka nyèyor mon ghâggâr, ghâggâr ka dhi bâbâna. Ta' kèra ghâggâr ka pasar. Buru mon ghâggâr ka pasar, bânnè ghâggâr, èjhuwâlâ. Nèka. Sènga' ghâggâr, Lur. Pon. Jhâ' kadhârâka. Dhimèn bâdâ sahabat ka'dinto mènta'a perrang. Èparèksanè sareng Kanjeng Nabi, "Ahayyun walidak?" Rèng towa duwâ'na bâ'na ghi' bâdâ? Bâdâ, Kanjeng Nabi, ghi' sehat. "Fa fihima fajahid." Mara la, ladhinè rèng towa duwâ'na jârèya padâ bân ghânjhârânna aperrang. Ibu'na, jadi biarlah walaupun kita itu berbuat baik tidak seimbang bân perbuatan baik ibu ke kita. Oh, bung-kembungnga locot. Mellèyaghi polè, lè ta' nangès, Bu'. Dâ-bâdâ, boy. Pokon mon binè'an ngajhi ngisro. Karowa. Karowa conto, karowa. Kaulâ para' nerrangngaghi kassa' mangkana langsung bâdâ conto. Karowa, parappa'na pangajiân, ana' nangès. Wat-towatan, matodus ka ibu'na. Ta' èbhântèngngaghi. Nèka mon rèng towa. Ghi. Ta' èbhântèngngaghi. Aro. Ghi' nyarè akal dhu' remma sè è attas ghi' bâ-ka bâbâ. Nyarè ghâlâ, nyarè ghâlâ, ghâlâ. Tepang nangès. Wah, rala, Bu, mau nèng, Pak. Nèka mon rèng seppo binè' ka ana'. Coba ghu'-lagghu' bâli'. Orèng seppo binè'na seppo. La seppo, pas sambi ka pangajiân. Rèbâ, pas nangès, mon ta' èdhungka'aghi. Bhender? Iyâ, tapè mon pas nangès dâlâ mè-kemmè. Amè-kemmè pakon, palèng bhâi ngono. Wuh. Ta' èjhungka'aghi kèng ghighir bân bâbu, ma' kemmè ko'. Mon ana' nenten ta' èpentengngaghi ko'. Paham dhâggi', ghi? Èngghi. Nèka, mon ana' ka orèng towa, orèng towa ka ana'. Padahal mon nyarèya sombher barokah, sombher kabhunga'an, kaulâ bân panjhennengngan torè pabhâjheng ngabhâktè dâ' ka orèng seppo duwâ'na. Wa' dâlâ biru, ro. Jâgâ bhâi, jâgâ, jâgâ. Lè ta' ganggu. Dhân ghâllu, ghi' ta' patè aman. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sè bâk tèngghi kala'aghi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah. Sekali lagi. Sallallahu ala Allah, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sè aghâbâyân matè su'ul khatimah polè, walladzi yu'dzil muslimin, orèng sè nyakè'è orèng Islam. Ka tatangghâna dengghi, zalim, nèka ampo matè su'ul khatimah. Jhâuwin. Jhâ' ngèt-sengngèt ka tatangghâna. Mon parlo pabânnya', abâ' ka'dinto nolongin, kèng bânnè nolong. Nolongin. Bânnè bâdâ orèng nyèbu arè. Sampèyan niyaddhâ nolongin. La nyambi todhi', tako' mè' bâdâ bhâbâng sè èkombi'a. Abâ' molè jhuko' èlang. Aro nyamana bânnè nolongè. Tapè? Nolong. Dinah makè ta' nolongè mon nga' jârèya. Mon ghiran matadâ'â jhuko', temmo la èlang sasampèl. Oh, bâdâ. Kadhâng la temmo jhâjhân pamaso' ka dâlem tabu'na. La temmo ghâggâr. Bâdâ. An. Siapa lagi yang mate su'ul khatimah? Èngghi ka'dinto, wal musirru 'alal kabair, yang tidak berhenti melakukan dosa-dosa besar. Orang punya dosa itu, bagi manusia, itu udah biasa. Dosa besar sekalipun, ya namanya manusia, ya biasa. Tapè sè lebbi luar biasa, dhuli abâli ka Allah. Sè ca'èpon Kè Sattar ghâruwa, kalembèn-kalembèn, roti-roti, biyèn-biyèn, saènggi-saènggi. Sè lambâ'-lambâ', sè tèya-satèya. Orang hidup itu bagai dua kaca mobil, kaca depan, kaca spion. Kaca depan itu masa depan, kaca spion itu masa lalu. Driver yang hebat fokus menghadap ke depan, tidak melihat kepada kaca spion. Tapi sesekali kaca spion dilirik, barangkali ada yang mau mendahului. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Lihatlah masa lalumu untuk menghadapi masa depanmu. Kaulâ bân sampèyan bânnya' dhusa, oke. Kaulâ bân sampèyan rajâ dhusa, bhender. Tapè kaulâ bân sampèyan dhuli abâli ka Allah. Apa èsapora bân Allah? Ya urusanna Allah, kaulâ bân sampèyan jhâ' ro'-noro'. Kewajiban kita hanyalah bertaubat kepada yang bisa menentukan ini èsapora ta' èsapora, terserah Allah, kebijakan Allah. Kita jhâ' ro'-noro' urusanna dhusana orèng. Ma' mèkkèrna dhusana orèng jhâ' dhibi' alu-bulu. Akot-lokot ta' ètemmo bârâmma. Karat sampè' kita ini. Ma' ta' mèkkèrna nèng orèng. Pèkkèrè kita. Betul? Tapè nya'-kabânnya'an kasala'anna orèng sè paddhâng, kasala'anna dhibi' makè rajâ ta' paddhâng. Orèng malolo sè sala, abâdâ dhibi' nganggep tadâ' salana sakalè. Padahal dhin dhibi' sara'an bân dhin orèng. Bhender? Pak, membimbing itu penting. Mengajak itu penting. Tapi yang ndak boleh memvonis. Kita kadangkala memvonis, Pak, bukan mengajak dan bukan membimbing. Memvonis. Kalau orang kayak gini neraka, itu vonis namanya. Jangan. Yang perlu memvonis itu hanyalah Allah. Kaulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng patè noding. Sènga' lho, nodingan orèng panèka, ghârighi' sè ètojjhuwaghi ka orèng nèng sèttong. Tapè ghârighi'na sè tello' ngadhep ka abâ' dhibi'. Aro sala, aro ta' ghenna, aro ta' lebur. Nèka, ghârighi' sè ètojjhuwaghi ka orèng sèttong, berarti salana orèng nèng sèttong. Abâ' sè noding tello', arèya ghârighi'na tello' ngadhep ka. Masa' ko' padâ iyâ? Aro sala. Aro ta' ghenna. Arè kan ngerep nyaman. Padâ iyâ. Betul? Ayo, ghulâ bân sampèyan jhâ' lebur ding-nodingan. Aro sala, aro ta' ghenna, aro sala, aro kalèro. Sèttong sè nojjhu ka orèng, tello' sè nojjhu ka kita. Bahkan mènabi orèng morok para rabu, kèng bâdâ orèng nèka sè èduding, sè èèncer, kèng niyat èpatodhusa nèng bânnya'na orèng, maka orèng ka'ènto sè morok, ca'èpon Habib Umar, ka'dinto dhusana lebbi sara katèmbhâng maghujur Ka'bah. Mangkana kaulâ makè la dâ' remma'a bâdâ orèng akoto' tuan rumah, ta' langkong Kè Musleh singgungnaghi bab nèka, ten. Ta' ro'-noro' la soro bâdâ pa' dhibi'. Loh, kiai kok ndak mau? Maaf, Pak, maaf, Pak. Orang usul itu pasti subjektif, ndak pernah objektif, Pak. Kok bisa? Kèro kadhâng kèng mosona sè èèncer, kèng lèbât colo'na Musleh. Apa ta' bahaya? Jhâ' ghuru kèng amoso. Amoso bân tatangghâna. Tao ka nomer telponna Musleh. A-WA ka Musleh. "Saya dari Pandian, Kè Musleh. Ajunan dhâggi' ngèssè'è rèng Din Saleh. Ka'dinto è ka'dissa', lebur bab ka'dinto, bab ka'dinto, bab ka'dinto. Nyo'on singgungnaghi." Ndak mau saya. Enjâ' ta' nyoro. Jhâ' ghun conto nèka. Ghun conto. Ndak mau. Ghun conto, polana ghulâ mangkèn apidato nèng è Pandian. Jadi begitu. Mangkèn ghulâ mangkèn panèka, ghulâ ta' WA-WA. Ètotop bân ghulâ WA ampon. Gara-gara bânnya' ghâllu masukan-masukan. Kon nèka, kon sanèka. Ka'dinto anu, Kèyaè, bânnya' perselingkuhan. Ka'dinto, oh, apa la tidak. Pokokna ghulâ apidato, wah. Teppa' kèng la kasokanna Allah. Lopot, ima' ngonjhâng. Tapi ketika saya menjelaskan satu hadis, ketika saya menjelaskan satu ayat Al-Quran, terus kemudian itu kan saya pahami, pemahaman saya, saya beritahu berdasarkan tafsir yang ada, berdasarkan syarah hadis yang ada, kemudian teppa' ka kalakowanna, itu sèpa'. Nyamana napa? Jhâk-ngajhâk. Jhâ' pon ghi Darussalam ghâruwa. Sè sami-sami Raden, senneng ka'dinto. Raden Panji Darussalam. Penceramah seppo. Mangkèn ghi' sehat, malar moghâ lanjhâng omor. Amin. Orèng apidato nèka padâ bân orèng nyambi spiritus. Dhika èsèrrammaghi ka penonton, sret. Kaangghuy kolè' sè ta' loka, cellep, jhâ' spiritus. Kèng kaangghuy kolè' sè loka, peddhi. Bânnè salana spiritus, salana kolè'na, Pa', loka. Betul. Kadhâng orèng sanèka, ghulâ mon apidato kadhâng pas ngoca', "Sapa lè'-bâlâ'ân, yâ?" Pola kèng panitia, panitia sama sekali ta' ollè lè'-bâlâ'ân kenapa? Ghulâ ta' tao ngèdingngaghi. Palèng ghun ngoca', "Èngghi." Ènte' kabâlâ. Dhâggi' teppa' lopot temmo teppa', yâ biyasa. Nyamana rèng la pidato, kan begitu kan? Ah, mangkana vonis itu ndak boleh, membimbing yang boleh. Itu pun Nabi Muhammad ditegur loh. "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Muhammad, kamu itu tidak akan pernah bisa memberikan hidayah kepada orang yang kau cintai. Tapi Allah yang akan memberikan hidayah kepada orang yang Allah kehendaki. Musleh nèka pidato ta' bisa beri hidayah. Kèng ghun la apidato, dhâggi' parkara bâdâ hidayah, nyolodur maso' ka atèna orèng, pas mantep abâli ka Allah, ka'dinto ampon kasokanna Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Lèbât nèka, lèbât almarhum. Nèka mandina almarhum, bânnè mandina Musleh. Nèka, maaf ghi. Torè, bhâk-tebbhâghân. Ghulâ ta' kennal ka almarhum. Ghulâ ta' jhâpo' ka almarhum, karena ghulâ ghi' buruwân maso' Madhurâ. Coba. Ghulâ molaè ghellâ' apidato, ngajhâghâ aghâjâ', acora' kèng bâdâ nahan. Sret. Serius polè. Aghâjâ' polè, sret. Serius polè. Paham? Almarhum begitu. Makè tarona napa almarhum sanèka? Orèng apa nèka? Ta' patè aghâjâ', serius. Noduwaghi, betul? Nèka haul, berita haul. Ma' onèng, Mbah. Kadhâng haul ka'dinto para rabu, sound system pas ta' amonyè. Karena ternyata ghulâ kadhâng atanya, "Nèka lambâ' ghi' odi'na almarhum ta' endâ' mè-rammè?" Èngghi. Mangkana haul ka'dinto berrit, Pak. Ta' ghâmpang, ta' padâ bân pangajiân biyasa. Nèka polè ghellâ' ghulâ. Serius, ngajhâk aghâjâ', acora' kèng bâdâ najâ. Serius polè. Almarhum nga' nèka. Jadi ta' bisa, bhunten. Nèka teppa' ka orèng sè pajhât talatèn, sabbhâr, serius nanganè masyarakat kaangghuy abâli ka Allah. Jadi begitu. Padahal ghulâ ta' kennal. Ènga' nèka, Pak. Sering tokang pidato rè para' ghun dhâddhi corongan, rowa apa can sè neggu' mik. Dhâddhi sè neggu' mik nè mangkèn bânnè Musleh. Nèka. Pas ta' parcajâ ka sambungan, sampèyan. Orèng odi' bân orèng sè sobung omor ka'dinto pas èkoca' tadâ' sambungan. Sedangkan amalla sampèyan mangkèn termasuk Musleh sè apidato, èkontrol bân almarhum. "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat, fa in kana khairan istabsyaru bih, wa in kana ghaira dzalik, qalu Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana." Hadis rawahu Ahmad fil Musnad. Amalla bâ'na jârèya kabbhi, hè orèng sè odi', èpapaddhâng ka sè tadâ' omor. Mon bhâghus, bhunga. Mon jhubâ', pas èdu'aaghin. Dhâddhi mangkèn nè sè ngontrol beliau. Kaulâ yakin beliau nè hadir mangkèn. Kèng kaulâ bân ajunan ta' paddhâng. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ta' paddhâng. Mangkèn nè hadir beliau. Buktèna napa? Ngaku ghulâ aghâjâ', acora' kèng bâdâ najâ. Sret, serius polè. Jhâ' dâ'-padâ'âghi mon kennengngan laèn. Sret, jhâ' polè. Paham, ghi? Begitu. Bhidhâ mon pangajiân è lapangan sè dâ' hol sakalè rowa. Ghuru pas leppas Musleh la pidato sè nèka. Mon kènè'. Sret. Ghulâ molaè ghi' buru curiga. Ju'-toju' è kassa ghulâ. Èberri' dhâ'âr. Marè èpakaman. Tapè ko' ma' ghi' pagghun loyo, enjâ' dâ' remma kèng can. Èberri' ngènom, loyo. Èberri' anu, loyo. Lènga' nèka berarti sudah ada kontrol dari almarhum. Jhâ' bân-sorombân. Mon rèng pardu ka Allah ka'dinto, jhâ' bân-sorombân. Mangkana ghulâ bân sampèyan parlo tawassul, bân parlo èkaènga'è dhâggi' bâdâ nomer tello', ghulâ matora ka sampèyan. Bâdâ nomer tello' dhâggi'ân. Nèka abhuktè mangkèn. Sè nomer duwâ', èterrossaghi bân ghulâ. Bahwa acara haul malem arè mangkèn ka'dinto, para bapa', para ibu, èngghi ka'dinto au li nahwi du'ain fayusannu li kulli muslimin. Orang mabâdâ haul ka'dinto adalah mendoakan dan itu sunnah dilakukan untuk setiap orang Islam. Sunnah. Aholen. Pokokna Islam, bhâghus ta' bhâghus, rajâ dhusa ta' rajâ dhusa, Islam, du'aaghi. Betul. Nèka bermuatan umum. Nèka orèng awam padâ, kèyaè padâ. Pokokna Islam, du'a, du'aaghi. Kok ghi' ngabâs dhâsa? Nèser ta' èabâs sakalè. Ra ghun ngabâs cabbhi alas polè ghellâ'. Nèser, wa, nèser. Cabbhi alas. Ya, mara la. Peddhâng la satèya. Ya. Nèser, wa, nèser. Aro padâ terro ngabâs kèya. Wa, è budi kèng ko' ta' peddhâng, ya, wa. Dhâddhi, ka'dinto para rabu. Sunnah. Adu'a, du'aaghin. Karena orèng Islam bân orèng Islam ka'dinto para rabu sèttong bhâdhân. Yashuddu ba'duhu ba'dha. Hi, sèttong bhâdhân. Dhâddhi sèttong bhâdhân padâ bân bângonan. Arè, yashuddu ba'duhu ba'dha. Arè, bângonan nè. Ka'dinto saling menguatkan. Mangkana mon rèng Islam jhâ' nyol-manganyol. Arè tadâ' sè nyol-manganyol, ya, kan? Pangoca'. Mon bânnè engko' ta' kèra dhâddhi roma, can beddhi. Enjân bâto, makè engko'. Enjân semmèn, ya mon tadâ' engko'. Enjân bâto kalènèr, apa engko' kana'? Enjân ghentèng, ojhân mon tadâ' engko'. Yashuddu ba'duhu ba'dha. Jadi saling menguatkan. Maka rèng Islam ini saling menguatkan. Malem arè mangkèn jangan pernah ada yang merasa lebih berjasa daripada orang lain. Sampè' mangkèn nèka bânnya' orèng sè hadir nèka lho. Jasa siapa? Jasa bersama. Enjâ' ketua panitia, mon bânnè pèkkèr nengko'. Iyâ, kadhibi'. Ana' tana dhibi'. Lè nyambelli dhibi'. Atu pidato dhibi'. Muslim angoca', "Iyâ mon bânnè engko' sè apidato, ta' ngarè bânnya' arèya." Can Musleh. Can Musleh. Iyâ, mayu. La tor-ator dhibi' atau pidato dhibi', dhek-peddhek terop dhibi'. Mèkkèrna pidato jhâ' la alpo. Betul? Yashuddu ba'duhu ba'dha. Musleh panèka bisa èangghep, bisa morok, polana bâdâ panjhennengngan. Panjhennengngan bisa ngajhi, polana bâdâ Musleh. È ka'dinto berjalan lancar, polana bâdâ lora, Lora Bustomi sè nyeppowè. Sapanèka jhughân Lora Bustomi, anapa ma' pas bisa lancar nga' panèka? Alumni kompak, termasuk Nyefa, ghi' buru sambutan. Begitu. Jhâ' nyol-manganyol, mon bânnè engko'. Ngastètè rèng nyol-manganyol nèka. Mon bâdâ rèng sapanèka, capo' kadâ'. Mon bâdâ bâ nyol-manganyol nèng è attas, tagghiyân bân orèng. Mon bâdâ bâsa nèka, èpenteng kadâ', jhâ'. Dhâddhi mon ngala' rata, rata bân orèng laèn, rata. È bâsa nèka bilâ ta' ècapo', ta' ècapo' kabbhi. Apa polè coma bâ'ân bân orèng pas ta' peddhâng sakalè. Bergerak di balik layar. Ya, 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 mon korang anona, ya, ya, sapèna belliyâ, ya. Jhâ' ngèr-ngèr. Iyâ, iyâ, iyâ. Anu, tor-atora ka kèyaè, ka Habib. Ya, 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 ya. Tanya nyol, tètemmo jhâ'. Seakan-akan tidak tahu apa-apa. Jadi mon bâdâ mokol dâ' iyâ, ta' ècapo' jhâ' palèng mabuk. Dhâddhi kepentinganna orèng tawadhu. Dhâddhi orèng nèka tawadhu para rabu. Mon orèng nèka tawadhu, tawadhu nèka low profile. Orèng tawadhu nèka andhâp asor, jhung mabâ'ân bân orèng. Rèng jhung mabâ'ân nèka pastè salamet, no. Yâ kor jhâ' cè'-cè' mabâ'ân ongghu, aro menghilangkan harga diri nyaman. Ètèddhâ' bân orèng. Anu, ro, pokok mabâ'ân bân orèng, dâ' iyâ ra. Ma' lè ta' nyol-manganyol ra sara ghâllu. Pokok mon ghi' matèngghi ra sara ghâllu, pagghun ècapo' cèthagghâ. Adhârâ'ân. Rata bâk resiko, mon ècapo' sèttong, capo' kabbhi. Mon mabâ'ân bân orèng, angghep ghân bâuna. Nèng orèng sè capo' abâ' ta' tao. Ta' èbâca orèng jasanya, iyâ la ta' arapa. Èbâca, iyâ dâ' masalah. La pakoran, ya, ya, jhâ' ngèrènget. Ya, jhâ' ngèrènget. Kadhâng bâdâ orèng nganèka, Pak. Èpadhâddhi ketua panitia pembangunan masjid, pas sambutan. Orèng-orèng ghuru pabhijâ'ân ghuru èberri' pèssè bân ketua panitia. Ya, bân dhâggi' nyombhâng 2 juta. Padahal dhâddhi ketua panitia, jâ. Ya, bân dhâggi', Ka'. Ya, tokang sapo. Ya, 1 juta, ya, 1 juta. Kèng kareppa mancèng ka orèng laèn. Pangoca'. Sèra sè nyombhângnga? Torè usul, pabhijâ'ân, Pak. Ghulâ, sè padahal pèssèna arowa. Ghulâ. Nyombhângnga sanapa, sampèyan? 2 juta. Alhamdulillah. Masjid, ro, sè ajhi sè rè'-jherrè'. Masjid, ya Allah. Pabhijâ'ân 2 juta. Engko' dhâghâng bhâko masa' pas ta' makalowar 3 juta. Èlèlang, lèlang, lèlang. Èlèlang. Atokang po-sapo. Ghulâ andi' jhi kèng nèng sakonè'. Kowa. Kaulâ andi' jhi kèng sakonè'. Bârâmpa bhâi pon ta' napa. Dhu, ka. Èwitong deh. Padahal ollèna bhâk-rembhâk. Nèka. 1 juta, Ji. Ngojudon polè, polè. Adhu, ghun tokang po-sapo ya, kana'. 1 juta iku. Panas, Ji. Ghulâ 10. Jhâ' la panas ka tokang beca. Padahal kèng ollèna ketua panitia, Ji. Dibudin 10, 10, 10, 10. Bânnya'. Sajjhâm ollè 100. Lè 100, jhâ' parasaan ka tokang po-sapo. Ya, tapè ta' èkala' polè bân ketua panitia, langsung maso' ka bendahara. Pas orèng pas macermet. Ketua panitia jhâ' abhânta malolo, sènga'. Ma' paghun alang-lèlang. Bârâmpa kabbhi? 10, 10. Ghi pon, ghulâ 30. Arèya nè. Ajhi ketua panitia ongghuwân. Bân, kadhâng nyoro malolo. Nyombhâng ta' nyombhâng. Wah, nyoro malolo. Ngèrèng. Ghânjhârânna rajâ. Kèng ta' nyombhâng. Hah? Takdir. Èngghi. Nah, ya. Ampo dâi. Mon ghun nyoro kan nyaman. Polè pas ngangghuy akal. Mon la ta' cokop, kabâlâ ka engko'. Mon la ta' cokop, iyâ la cokop. Mon orèng nèka aberri' conto, nèka mandhi tèmbhâng nyoro. Nabi Muhammad nèka kenapa kok disegani? Nabi Muhammad nèka aponapa dhâbuna ma' cè' mandhina? Jhâ' Nabi Muhammad bânnè makon, aberri' conto. Makon, ompama, mari kita jujur, la jujur kadâ'. Mari kita dermawan, la dermawan kadâ'. Begitu Nabi Muhammad. Jadi, ghulâ bân sampèyan sè nèka. Mangkana, adhâbu Nabi Muhammad, "Palèng bhâghussa orèng, orèng sè palèng bhâghus ka kalowarghâna. Orèng binè' rèya ta' kèra ngormat ka orèng binè' sè bhâghus, kecuali orèng lakè' sè bhâghus. Engko' palèng bhâghus aladhinana tang kalowarghâ." Dhâddhi, bherri' conto kadâ'. Mangkana Nabi Muhammad dalam waktu relatif singkat, hanya 22 tahun, 2 bulan, 22 hari, agama Islam itu sudah menyebar di mana-mana. Coba bayangkan, pelanjut Nabi Muhammad saja, seperti Wali Songo, datang ke Indonesia dalam waktu relatif singkat. Padahal Indonesia bukan negara yang berbasis Islam dulu, Hindu-Buddha kan? Tapi ternyata Islam itu menyebar dan sekarang menjadi agama mayoritas. Kenapa? Karena Islam itu disebarkan dengan cara yang santun. Dhâddhi santun. Ketika santun, maghâgghâr atè nè. Akhlak nèko mon èbâ kadâ', atè nè maghâgghâr. Tapè mon èlmo èbâ kadâ', akhlak bâ' budi, nyengngit è kanto nè. Cermet mangkè ngèdingngaghi ro. Kor la tatemmo bân orèng, è dâlem kètab, kowa. Jhâ' apa? Jhâ' nèng èsabâ' abhânta kètab. Èsabâ' rè abhânta landhu', dâi. Orèng anangghâlâ sè bhendher ngapa, dâi. Apa anu, orèng mètorot Nabbhi Muhammad. Orèng nangghâlâ rè kodhu, è dimma Nabbhi Muhammad ngurus nangghâlâ? Mara rajâ bi' ta' lebbi. Ah, urusan nangghâlâ nyarè hadis. Hah? Coba, apa ro ya, makabin anu ro, anu apa, polè ya anu ka anu nyettek apa ro, apa ro? Nyangko', cangko' ya, cangko' ya. Ah, oh, nyangko'. Nabi Muhammad pernah ditegur itu. Ini salah, Nabi, bukan begitu caranya. Yang betul itu begini. Apa kata Nabi? "Antum a'lamu bi umuri dunyakum." Kalau urusan dunia, kalian tuh lebih tahu. Urusan rèya terro engko' kok padâ ta' tao kèya. Dhâddhi masa nyangko' kaju noro'a Nabi. Mati lo, alandu nyarè noro'a Nabi. Traktor, jhâ' adâ' traktor lambâ'. Mara jhâ' lem-dâlem rassa ra ghâllu ra. Hah? Èngghi kan? Tor, sudahlah. Kaulâ bân sampèyan ini jangan apa sih? Jangan pernah berpikir sesuatu yang jelimet. Yang penting substansinya itu adalah ajaran Nabi, begitu. Èssèna nèka la ajaran Nabi. Lha padâ malemmaghân. Maulid Nabi, tangghâl 29 bulân Rasol. Kan maulid ya. Pas sampèyan mangoca', "Anut molod bârâmma rèya?" Jhâ' molodhân. È dimma molod bâdâ? Ghellâ' non. Substansi malam hari ini, èssèna acara malem arè mangkèn, itu adalah anjuran Nabi bân pakonan Nabi. È kamma, Pa', sè pas bisa long-polong bhâlâ tatangghâ jhâu semma', jhâ' nèka bânnè dâri pandiyan kabbhi nèka. Pèng jhâu. Apa kan YouTuber bâreng dimma'an? Ambunten dimma'an. Ay, tang bhâtang, jhâu. Arè pengejar video. Di mana ada Musleh, pasti ada mereka. Jhâ' ghellâ' arèya dâpa' ka Mekkasân. Ghulâ takerjhât, bu, ma' bâdâ empèyan kan. Orèng ghândhi'. Sè nyamana mèyan bentar. Ewi Channel. Taufik. Iyâ, Taufik. Taufik nè. Dâri Tabata. Tabata ka bârâ'. Pas ghi' ka Dojo. Nèka jhâu nèka, poto'an Dojo. Acarana bhuju', panyo' buli. Aku, ma' bâdâ empèyan kopi ku. Èngghi, yâ, tao disèrem empèyan nèka, can. Dâpa' ora. Oh, can ghulâ. Jhâ' na'-kana' YouTuber è Google Map ma' ta' santa' ghâllu. Dhâddhi mon atanya ajhât bulâ ghulâ, tanya ka YouTuber rè. Engko' kadhâng atanya ka rèya. È kamma dhâggi'. Molo'an, Kèyaè. Cè' tao rè. Pas kapandiyan. Ai, ma' taowan bâdâ engko'. Sakti engko'. Iyâ, andi' mala-mala. Tao jhâ' mala-mala napa. YouTuber. Anèka para rabu sadhâjâ nèka. Sè paha long-polong enga' nèka. Oh, è dimma? Mon rèbhân arè. Oh, bi'-dhibi' sèbâng. Bhender? Adâ', adâ' jhung sapa'an. Adâ'. Capo' bâdâ pangajiân. Hah? La ta' ètemmo jhâlân. Aduh, acora' kasor kabbhi. Do'a, ya Allah. Sènga' bâdâ olar, jâ. Ter salamet, ah. Aro, ya ta' tao, ya. Arè mon hari-hari biasa, palèng sè lèbât sepeda motor palèng. Nèka mangkèn, jhâ' wah èkatoju'i. Padahal ghânèka sè èpessot kalambhina. Aduh, wah toju' è lorong. Sala adâ' lama'an palèng. Bâdâ, yâ. Oh, bâdâ. Duh, jhâ' anu, wah ojhân, jhâ' kebecca' ngarèng het rowa. Jhâ' makè rèng dhâghâng ès rè ta' tao jhâ' dhi dimma rè. Dhi dimma, mèn, Bu? Ha, dhi dimma? Di Bangkal. Ujau. Ya Allah. Jadi, acara malam hari ini disponsori oleh Es Wawan. Heeh. Kacang buyu. Kacang boyo. Enjâ' manembu', ya Allah. Tadâ' la, Bu. Adhu, na' bânnya' ghi', wa. Wa, ibu aghi kangko, jang. Polana promosi bâgi kangko. Allah, dâ' hasèl dâgghi'. Lah, lah, mon juwâl, enjâ', enjâ'. Juwâl bhâi. Parcajâ. Anèka, gara-gara molodhân ghulâ pas bânnya' tarètan. Èngghi? Kan, mowana la ghun paghun. Èbâsa-bâsaghi bân bâdâ pangajiân la rèya, mon alèrèk sanèka la rèya polè. Anèka. Kabbhi nèng. Ya, sudahlah. Dârâ tarètan dhunnya akhèrat. Dârâ salamet dhunnya akhèrat. Ampon, nèki. Sampèyan acabisâ Habib. Mon ta' kèng cabisâ ka dâlem, dimma sè tapangghi? Ini na' wa' bâdâ. Karè cabis, ma'. Paham, ghi? Èngghi. Sampèyan, wah, mangkèn dâlâ long-polong nganèka mon dâ' acara, ma' nyarè alako. Dhinèng orèng, jâèpon mènabi silaturrahim, èkalanjhâng omor, èko. Duh, dâr lanjhâng omor. Paghi' èkalancar rejhekkèna, èko. Amin. Ranyèngan kalancar rejhekkè tèmbhâng lanjhâng omor. Lanjhâng omor, amin. Lancar rejhekkè, amin. Ngedden sala lancar rejhekkè. Dhâddhi pagghun arghâ'ân pèssè tèmbhâng omor. Ma' kèrèng binè apa, bân? Padahal bâdâ dhâbu, "La syai'a a'azzu minal umur." Tidak ada pemberian yang lebih dahsyat daripada panjang, pèssè, mon. Makanya pèssèna sala infus adâ' ngalènga. Makè la miliarder, duh, la der, der, der. Dhâddhi wader, Pak. Apa wader? Ya rowa kok mujair. Mon nèka gara-gara molod bisa silaturahim. Gara-gara Maulid Nabi, gara-gara molodhân, substansinya apa? Kaulâ bân sampèyan arè mangkèn ka'dinto para rabu bisa ngaollè ghânjhârân yang berlipat-lipat. Sampèyan nèka maollè marèna kumo maghfuran lakum, lè-molè dhusana la tadâ'. Lagghu' ghâbây polè. Ta' iyâ, mon la dâpa' ka roma la pagghun tatemmo bân dhusa. Èngghi napa bhunten? Iyâ, kok. Jhâ' rèng sampèyan mon pegghel makè bânnè tatangghâ makè patè' malolo tèdung ègir-gigir. Padahal sè sala tatangghâna. Patè'. Kurang ajar. Patè' ta' la-nyala. Patè' tèdung, ègigirin. Padahal sè la-nyala mabârâ'na. Mabârâ'na nè nyettel son ranyèng ghâllu, tèdung pajhâk. Patè'. Nandi' son mapan patè'. Jhâ' patè' tèdung. Patè' bâdâ è kandhâng ègigiri. Dâri nyaman, duh, tao. Jhâ' ma', duh, tao. Sè la ta' sala ro gigir. Kan bâjâna dâ' iyâ. Guh, tatangghâ ro. Ta' ghenna kan dâ' iyâ. Patè', Pak. Patè' ro. Ama pas sokona sampèyan taburjuk ka calathongnga sapè. Gara-gara bâdâ orèng mowang calathong, bân sorombâna taburjuk. Temmo la sapatuwan. Asapatuwan calathongnga sapè. Yâ, èdingngaghi bahasan. Matana sapa mowang calathong sapè? Tè' ghâllu, è dimma bâdâ mata mowang calathong sapè? Mara ra. Abhânta jiyâ bhender. Lu jhâ' mata mowang calathong. Hah? Mata mowang calathong. Matana sapa mowang calathong sapè? Allah. Paghi' ngoca', "Kurang ajar." Matana sapa? Jadi mata sè kurang ajar. Iyâ pojhur tatangghâna sè mowang calathong, ta' mèlo jhâ'. Jhâ' matana. Hah? Bhender, Bu? Ambuwi. Ajhâr polè. Ajhâr bhâsa molaè teppa'. Ah, jhâ' mata mowang cèlèttho. Pon. Lè bârâmpa mennit lèbâr? 59 lèbâr. Wah, la sajjhâm. Neng, neng, iyâ pajhât engko' neng, neng. Molaè tobuk. Ko' èkarèkan lalakè murahan ngarang. Bâji' ko' dimma ma' bâdâ. Ma' bâdâ kèyaè èkoca' dâ' iyâ. Dimma nemmona bân santrè ngoca' dâ' iyâ. Terros kèya molaè tobuk kèya, dhu. Bâji' ngèdingngaghi. Molaè tobuk kèya, ko', ya Allah. Ko' èkèra kenapa? Molaè tobuk kèya, ko', ya Allah. Ko' ghi' buru la ngoca' soro ajhâr, ko' mon abhânta pakadha jârèya. Ko' lè kèra kenapa, ya Allah. Molaè tobuk terro kèya, dhu, ya Allah. Bessok. On. Iyâ rèya sèttongngaghi. Para rabu. Huh. Nyarè sè ngodâ, Bu. Jhâ' mon bâ'ân, Bu. Ya Allah. Ma' pojhur tang binè ta' noro'. Aya, ko' èpapalengngen kana'. Wah, kaburu sè molèya rèya. Pon, sè terakhir. Toro' la. Ko' ta' ding-ngèdingngaghi jâ. Mangkèn la apal-pal la, toro'. Mon engko' ngoca' wassalamualaikum, bâ' dâlemma. Ongghâ, bâ. Buru, bâ, ko'. Sè terakhir, èngghi ka'dinto, orèng mabâdâ haul ka'dinto para rabu, littabarruk, fayusannu li ahlil khair. Terro ollèya barokah, dhâddhi tojjhuwân tabarruk ka'dinto hokomma disunnahkan bagi orang yang baik-baik, akadhiyâ Kiai Raden Muhammad Shaleh. Ka'dinto para rabu orèng bhâghus. Berarti kita ka kanto bânnè adu'aaghi beliau, tapè kèng ngamrè barokah dâri beliau. Lah. Malar moghâ ollè barokana. Ollè barokana almarhum. Ghulâ yakin beliau orèng raddhu ka Allah. Samè sareng dulurra. Abana Kè Taufik Tèngghi, Kè Syakur, samè ka'dinto orèng raddhu jhughân ka Allah. Ah, ghulâ bân empèyan mangkèn nèka nyarè usaha, dâ' remma sè paraddhuwâ. Kèng orèng paraddhu nèka, Ma', sè cè' ceppeddhâ napa? Mon terro paraddhu empèyan. Palebur, open, aladhinin ummaddhâ Nabbhi Muhammad. Ceppet paraddhu. Jangan pernah kenal lelah. Èkabhuto ummaddhâ Nabbhi Muhammad, torè ladhinin. Karena napa? Karena ini melanjutkan tugas Nabi Muhammad. Sami sareng beliau walaupun sudah sepuh, tetep aladhinan, bâdâ koloman, kompolan, kompolan. Hadir. Kan niki? Ngètowaè kompolan, kompolan, santrè-santrèna èburuk, èburuk, èburuk. Tidak kenal lelah, paraddhu. Karena nika adalah tugas Nabi Muhammad yang dilimpahkan kepada pelanjut Nabi Muhammad. Mangkana ulama-ulama disebut warasah, ahli waris, warasatul anbiya. Sami sareng kiyaè mangkèn nèka. Lora Bustomi panèka jhâk-ngajhâk panjhennengngan, èngonjhângaghi kaulâ. Dhâddhi, kaulâ pas soro mator-mator ka panjhennengngan. Nèka aladhinin. Yâ mon mèkkèr lesso, lesso. Tapè ango' lessowa mangkèn tèmbhâng èpalesso neng akhèrat. Mon lesso mangkèn yâ palèng 60 taon. Palèng 70 taon lesso. Mon neng akhèrat, jhâ' rèng bârâmpa taon. Jhâ' saarèn bhâi 1000 taon, saarènna. Dhâddhi mon kaulâ bân sampèyan pas ngoca', "Ah, jhâ' ko' maso' naraka neng 3 arè." Iyâ, 3000 taon. Mana pola sampèyan? Jhâ' ghuna-ghuna'aghi, jhâ' makè ghun 3 arè. 3.000. Bo, ya sèkko, ta' ngèdhing kabhâr. Kan كألف سنة مما تعدون, seperti hitungan 1000 tahun. Berrâ', ya? Dhâr salamet kabbhi. Dhâr moghâ ajunan dhâr salamet. Dhâr ta' ding-nyeddinga ka naraka. Dhâr ta' ngabâs pon parlo ka naraka. Mandhâr moghâ langsung maso' sowarghâ. Nah, amin, amin. Itu adalah sebuah harapan. Tapi indikator awal, indikator awal adalah orèng nèka orèng sowarghâ bilâ malolo èghiring bân Allah ka kalakowan sowarghâ. Dhâddhi, sampèyan nèka mon ghi' odi', èghiring bân Allah malolo ka kalakowan kabhâghusân, bilâ alako jhubâ', burung malolo. Alako jhubâ' burung, alako jhubâ' burung. Kèng mon alako kabhâghusân, paghâmpang malolo bân Allah. Bâdâ pangajiân sampèyan, entar ghâmpang. Asholat berjamaah, entar ghâmpang. Morok sampèyan, entar ghâmpang. Acabbis ka kèyaè, entar ghâmpang. Sampèyan nèka sedekah, sampèyan ghâmpang bisa sedekah. Ghânèka tandhâ awal jhâ' sampèyan rèng sowarghâ. Kèng mon lako-lako bhâghusân burung malolo. Mon ta' niyat atorana madheddheng, burung polè. Molè jâ' ko' molè kèya, Ma'. Para, dhâddhi, burung polè. Mon nèka sampèyan nèka, ma' ta' rèng sowarghâ, jhâ' ko' ambu ta' èbâghi. Kan berarti atèna ka'dinto parappa'na korang dhâkka pelka' ka pangajiân, betul? Ghulâ èmot ka dhâbuna Gus Baha. Coba, pèrengngaghi nè. Apa kata Gus Baha? Tolong penceramah itu jangan sembrono kalau ceramah. Saingan ceramah itu sekarang adalah sinetron. Kemas ceramah itu seindah mungkin, semenarik mungkin, sehingga mereka lupa sinetron. Betul? Kalau garing, rencana beliau, garing, tidak dikemas dengan baik, mereka ndak mau ke pengajian. Lebih menarik ke sinetron. Nèka mangkèn nèka. Pakowa sukses pangajiân mangkèn, bân. La kaloppaè ka Andin. Betul? Nèka pakowa ambiyân episode malem mangkèn ta' tao. Sènga' mè' la lahèr, wa. Ghulâ makè ka ana' ghulâ ngoca', "Cong, bâ'na mon acaramah, hadis ocol, ayat ocol, maqalan ulama ocol. Kèng bâ'na kodhu tao kekinian. Kabhâr-kabhâr kekinian. Aro è bâbâ ro orèng modern kabbhi ro la. Aro è bâbâ ro orèng dhisa bân rèng kottha mon satèya la padâ. Pangataowanna rèng dhisa padâ bân rèng kottha. Karena apa? Arus informasi sekarang mudah dengan adanya HP. Betul? Mon lambâ' nèka rèng kottha bân rèng dhisa nèka jomplang, Pak. Bu, jomplang, jauh. Pengetahuannya orang kota, desa, sekarang sama sudah. Maka banyak sekarang orang yang tidak sekolah formal, tapi pengetahuannya kayak orang punya sekolah formal. Artinya, jhâ' sakèng sekolah formal bukan menjadi syarat administrasi. Bânnya' rèng ta' sekolah mungkin. Ècapo' HP jâ. Jhâ' masa sampèyan. Maaf, maaf, maaf. Bâdâ orèng ta' sakola neng è teknologi informatika, tapi ternyata dia jadi hacker, loh. Gara-gara jhâr-ajhâr, jhâr-ajhâr. Jadi hacker. Bi' ghulâ tanya, "Ollè ka'emma sampèyan èlmo ngènè?" "Èngghi anu kassa' kè, ko'. Tek-ngotek kè, ko'." Padahal itu ilmu mahal, loh. Dan hanya diketahui orang-orang khusus. Sè lambâ' dâlâ tek-ngotek neng multimedia. Nèka ghu tao sakola multimedia, rè. YouTuber jârèya, jhâ' SD kadhâng mon lulus. Arè, jhârèng ngedit cè' nyaman. Jhâ' ghulâ pidato mangkèn marèn la kalowar. Jhâ' ma' santa' ghâllu ngedit na' kan. Nèka padahal nèka tidak sekolah multimedia. Nèka mangkèn dari arus informasi cepat. Dhâddhi rèng, arè kan rèng dhisa sè ghu rèng kottha, dhi. Kèng anapa pengetahuannya kok pengetahuan kota? Karena mereka itu sudah ada arus informasi masuk. Betul? Maka mangkèn nèka mon abhânta, oke, bicara hadis bagus, pajhât kodhu, wajib, bicara ayat Quran bagus. Tapi pemaknaan dari ayat itu, pemaknaan dari hadis itu, karena itu hadis dan ayat itu tidak stagnan, itu sesuai dengan perkembangan zaman. Maka harus dikaji. Itu yang dimaksud dengan kalam hikmah. Begitu loh. Sehingga dalam Al-Quran, wahyu pertama yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad, objeknya atau maf'ul bihnya tidak diberitahu. Iqra, apa sè soro baca? Jhâ' rèng tadâ' maf'ul bihna. Objeknya mana? Bacalah. Apa sè soro baca? Artinya apa? Alam ka'dinto menjadi perpustakaan yang diberikan oleh Allah untuk dipelajari. Begitu loh. Ya, tapi paling tidak kita ka'dinto mon terro ollè ilmu manfaat, kodhu bâdâ ghuruna. Kenapa? Karena kalau mau masuk rumah harus lewat pintunya. "Wa'tul buyuta min abwabiha." Datangi rumah itu dari pintunya. Pintu mana? Pintu depan, jangan masuk dari belakang. Mon masuk dari belakang, yang masuk ka romana rèng binèna orèng gitu loh. Lah, ngoca', "Duk." Ma' teppa' ka rèya, kok. Adâ' rèng ca'-ngoca' apa, kèng ko' la ngaranyam. Ya, parkara kèng teppa' ambuwi. Tako' dâlla ètemmo orèng. Anapa? Karena dhâbuna Sayyidina Umar, kalakowan nèka mon la ètemmo orèng, itu berarti sudah terulang-ulang. Dhâddhi mon kalakowan nèka ghun sakalèyan, ta' kèra ètemmo orèng. Dhâddhi mon la kènèng tangkep, ghuru berarti terulang-ulang la. La segghut. La iyâ la. Dhâddhi mon la ètemmo, berarti la segghut. Aro la tobu'. Pernah bilân ètangkep bân Sayyidina Umar. "Ta' langkong, Umar, abdhina ghun sakalèyan ka'dinto, ghun samangkèn." Napa dhâbuna Sayyidina Umar? "Allah tidak pernah membuka rahasia seseorang kecuali dia memang sudah sering melakukannya." Èko, èngghi ongghuna. Wah. Berarti la segghut. Nah, paham, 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 paham. Ayo, mangkèn nèka para rabu, saporana. Raden Kiai Muhammad Sholeh ka'dinto, mènabi dhimèn paraddhu ka Allah. Dhâbuna paraddhu, du'ana mustajab, ghi' mandiyân samangkèn. Lah, kok bisa begitu, Kiai Muslim? Dengarkan. Orang yang sudah wafat dan itu andi' pangkat wali, waliyan san la wafat katèmbhâng ghi' odi'na. Padâ bân peddhâng kalowar dâri bârângkana, ka'dissa' lebbi tajem katèmbhâng ghi' odi'na. Manabi ghi' odi'na, padâ bân peddhâng ghi' maso' ka bârângkana. Bilâ ampon sèdhâ, ka'dinto èbukka' kasaifil maslul, seperti pedang yang keluar dari bârângkana. Tajem mangkèn almarhum nèka. Maka kesempatan bagi alumni kaangghuy mabânnya' hubungan rohani lèbât Fatihah, hubungan rohani lèbât Yasin, kèrèmmaghi ka beliau, maka beliau akan membimbing kita dari alam sana. Shalli ala Muhammad. Arè penting andi' ghuru, yâ. Mon orèng andi' ghuru, mon andi' masalah, kadhâng ghuruna rabu ka mèmpè. Kaulâ bhâi segghut. Kadhâng kaulâ mon parappa'na mellèr ètegghur. "Ambuwi." Ambu. Mon la kèyaè sè rabu. Èngghi, mon ghunana, mon ta' patè ngèdingngaghi, mon ghunana. "Ambuwi." Ambu. Sampèyan ta' tao apa kamellerna kaulâ. Ini jhâ' padâ mellèr la neng-neng. Artèna napa? Kaulâ mon memberikan kebijakan di pesantren compo', memberikan kebijakan pesantren sè sala, ètegghur kadhâng bân kèyaè. Padahal almarhum, pon. Sala jârèya, ambuwi, jhâ' dâ' iyâ, sanèka. Iyâ, bâbân kaulâ sanèka. Itu sambungan rohani. Apa betul itu, Kiai? Apa iyâ, sapa? Apa kadhâbuna ulama? Mon bâdâ orèng amèmpè orèng sè la tadâ' omor, ajâriyâ apa sè èkadhâbu? Dhâbuna hak, karena dia sudah berada di alam hak. Betul? Karena dia sudah berada di alam hak, pasti hak. Apa sè èkadhâbu bhender. Sè lècèk rèya sè di'-odi' rèya. Betul? Arapa ma' lècèk mon sè ghi' odi'? Aterro alem, tako' èkoca'è orèng. Kalau beliau-beliau yang sudah di alam kubur, sudah di alam barzah, mereka sudah tanpa beban, loh. Ta' kèra lècèk, dan tidak ada yang mengancam beliau. Tidak ada. Lepas cara ngomong. Maka kenikmatan terbesar itu apa? Al-hurru, al-hurriyah, merdeka, freedom. Jadi, kenikmatan tertinggi itu adalah merdeka. Berbuat apa saja merdeka. Tidak takut cemoohan orang. Mangkana orèng-orèng sè parlo ka Allah, la ta' tako', mon can ko' la bhendher la mangkat. Apapun yang terjadi. Begitu. Paham, ghi? Malar moghâ husnul khotimah kabbhi. Tarèma jâ. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah. Al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah. Ya Allah. Amin, ya Allah, amin. Ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, biha. Amin, ya Allah, amin, amin. Ya Allah, bi husnil. Sakalèyan aghi', sakalèyan aghi'. Li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah. Al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah. Pakompak. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil. Al-Fatihah. Du'a èso'ona dâ' salèrana sè molja, nyo'ona panjhennengngan jhâ' palèman. Anèka karè du'ana èngghi. Èso'ona dâ' ka salèrana sè molja Al-Habib Abdul Qadir Faqih bin Syekh bin Alwi. Kepada beliau kami persilakan dari abdina, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.